Инсан ава инсандилай хъсан я. Инсан ава гьайванатдилай хъсан я. Инсан ава вич хандилай хъсан я. Инсан ава къалмакъалдин къувадай. Инсан ава, ахмакьдин гаф алачир. Инсан ава, кӀусни акьул авачир. Инсан ава, са метр агъ галачир. Инсан ава, ипек шалдин къугъвадай. Инсан ава, женнет ава гилера. Инсан ава, каф ширин тир эллера. Инсан ава, цуьк рахадай вилера. Инсан ава, фитне фелдин къувадай. Инсан ава, кур Режеб хьиз шехьзавай. Инсан ава, инсанри вич негьзавай. Инсан ава, закатдани нефс авай. Инсан ава, лап ажалдив къугъвадай. Няни хийирар, гьуьрметлу азиз тир мугьманар. Къе къадим Дербент шегьердин и гуьзел залда чаз чӀехи межлис ава, ашукьрин сувар, ашукьрин концерт. Квез виридаз хвашгелди, квез виридаз сагъвал гурай, шадвал гурай, къенлай кьулухъ чаз жедайбур анжах ихьтин шад декьикьаяр хьурай, Аллагь. Сагърай куьн. Гьелбетда, и гуьруьш чна фадлай гуьзлемишзава, фадлай чаз кьиле тухуз кӀанзава. Са шумуд йис тир и ашукьар санал кӀватӀна хьизди, и чи халкьдиз ихьтин сувар яратмишдани чи фикирда ава. Къе чаз гьахьтин мумкинвал хьанва. Бязи дуьшуьшра чаз ван къвезва, маса концертар чна тухузва, ашукьрин, гьелбетда, чаз аквазватӀани, ван къвезватӀани, икӀ вири ашукьар санал кӀватӀ хьана, Кьиблепатан Дагъустанда икӀ чаз аквазвачир. ГьакӀ хьайила и залдиз атанвайбур лезги халкьдин тарихдал, лезги халкьдин литературадал, манийрал ашукь инсанар я. ГьакӀ хьайила заз чиз, и залда чӀехи пай чаз интеллигентарни ава, абурукай заз исятда чаз Феруз стхадиз, Феруз муаллимдиз теклиф ийиз кӀанзава сегьнедиз. Къуй гьада са шумуд гафуралди и чи лезги искусстводикай, лезги манидикай, ашукьрин манидикай са ихтилат авурай. Вучиз лагьайтӀа ам и карда чи алим я. Буюр, Феруз стха.